A vanglian Pa Pasian, ka lung uh dam hi. Pa Pasian, tuni-in hih biakpiakna sungah Pa Pasian lungsim pumpi bek hi lo a, Pa Pasian piakkhiatna tawh kihel, Pa Pasian ka pawlpi mite uh Topa Jesu min tawh thupha ka paih nuam hi. Topa Pasian, tuni-in aksa buhcim tawh Topa kote hong vak ing. Pa Pasian, Pa Khup, Dal Khupte, Pa Pasian, Topa amah mahmah zong zato inn panin cidam takin inn lam Topa nong zuatsaknate hangin ka lungdamna uh kisoi zo lo Topa, pawlpi nangma mi siangthote tungah lungdamna a pulakna ahih manin, Pa Pasian, amau innkuan sungah hih ngimna natna hangin Topa lungkham mangbatnate om nawn lo a, lungsim siangtho tak le daitakin nisim naisimin biakpiakna bawl bek tham loin, ta le tute a omna mun tek uh ah ahi zongin a sep a bawlna tek uh ah lawhcinna, daupaina thuphate hong piaksak lai ta in. A vanglian Pa Pasian, papiakna hong pia, Pa Pasian, pulpit tung hong zem, tuni biakpiakna hong bawl, Pa Pasian, ka sanggamte uh, Pa Pasian, a min pulak nuam. Thukikom nawi na omna munah Topa in ah pawlpi ah mission lam a kei tavuan khat kong pia ahih manin ah mission tawh kisai tawmkhat kong pulak nuam ing. I pawlpite tungah nakpi takin ah mission department lam panin lungdamna hong ko ung. Kha khat ah nipi li amna, nipi thumna sumpi pen mission-te adingin ah piakhia ning ci-in ah pawlpi a mimal kim in ah i si thukimna tawh nong piak man un mission department-te nakpi takin ah lungdam in ah i theih tawp in ah mission sem dingin pawlpi mite lunggulhna tungtawn in ah tu kum in ah kal khat i suan ciat dingin ah Topa min tawh hong zawn ing. Hebru Lai Siangtho a lian 13, a neu 14-na, eite adingin hih leitungah a kip khuapi om lo ahih manin ah hong piang lai ding khuapi a zong hi hang ci-in Topa kammal sungah i mu hi. Tua ciang Pasian in ei mihingte pen leitungah khualzin hong ci den hi. Khualzin cih pen i tunna ding mun tung nai lo a, khualzin a leitung a tam lai i hih manin ah, tua i tunna ding Topa kiang i tun tak ciangin ah Topa in ka tapa, ka tanu aw, leitung a na tam sungin kum 70 maw, kum 80 maw, kum 30 maw, kum 20 maw na tam sungin Topa in kei a ding bang teng sem na hiam? Kei a dingin mawtaw bangzah hong keng a, taikhan bangzah hong keng a, inn gam lo gam bangzah kei a ding hong keng hiam ci-in Topa in hong dong het lo ding a, i siampipa cih mah bangin ah leitung nuntak sungah Pasian a ding i piakkhiat khempeuh pen i masot ding hi a, Topa in ah nang kha mangkang bang na hong puak ni hiam ci-in hong dong masa ding hi. Tua ahih manin ah ute naute aw, tuni mission sum pia ahih manin ah tawmkhat a dal gol dia nong khiat ding un zahtakna lianpi le Topa min tawh hong thum ing. Topa kammal sungah piaknopna lungsim na neihna uh leh na neih lohnate uh siksan loin na neihna tawh kituak in na piakte uh Topa in hong sang ding hi ci ngiat ahih manin ah hih mission nasepna ah i pahuan thei ding. Den ciangin zong pusta khat na bawl in ah Topa hong sawl ngiat, hong sawlpi, Kawlgam in le maha si khai ciat, nang pai ding maw, sawl ding maw, hi ngiat ahi ve. Tua ahih manin ah leitung i tam sungin Pasian in a min hong piak, Lungdamna Johan sung, Marku sung, Mate sung sim leng, note vak koi ko nun lo mun khempeuh ah mi khempeuh keima nungzui suaksak un. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui na hong cia. Hong sawlpi a nung hi ngiat ahih manin ah i upa masa 1997 pawlpi khit a kipan in ah i upa masa pen bang lunggulh hiam cih leh Topa in a biakinn neih zawh ciangin mission nasep a sep ding, sep ding lunggulh ahih manin ah tu-in ah i pawlpi upa masa, i pa masate i lunggulhna mailam ah Pasian in thupha hong pia in ah i biakinn zong picing tak hong pia zo, Lai Siangtho sang zong nasia takin ah tu-in ah zong MD program zong mailam ah hon theihna tu-in ah takin ah i thungetna ahih manin ah i mission nasepna mimal kim in ah thungetna ahi zongin ah, thatang tawh ahi zongin ah, sum le pai tawh nong pahuan nading un hih lai mun panin ah pawlpi ah Pasian lam tavuan hong piakna tawh kizui in Topa min tawh hong thum nuam ing. Topa in ah hong kal ding hi. Tua ahih manin ah a sawt lo in ah Pasian nasem dingin nangmah ah Topa hong photkhiatsak dingin kisem khawl leh panin ah sangman khat peuhpeuh mite den zong a puak a nei un ah pawlpi ah thu hong zaksak nadingun Topa min tawh hong zawn ing. Tua ahih manin ah i pawlpi mi kim in zong siate uh a panin ah natna mission sep ding pen a lawhbawi mahmah hi, kicing ta hi, a sia bek kisam hi, ci-in siate uh a panin ah en in ah tua tungtawn in ah i pawlpi in tu dong Philippines sungah gamial sem ding sangmang in i zon laitak ahih manin ah mimal kim in zong thungetna tawh i mission a pai ding palai sem ding khat kisam mahmah ahih manin tu kum bei ma-in ah i paisuk zawh nading zong mimal in thungetna tawh hong panpih un ci-in ah Topa min tawh hong zawn ing. Tuni Pasian a dingah mission sep nadingah i piakkhiat sumpite i ngaihsut ciang i khut in tawnin Topa kiangah apna nei ning. Halleluiah, ka Gumpa le ka Honpa, nangman pawlpi Khazih le mi na ngan in ning te ning tui mu tang kuan ci-in ah a kizatna zong na gam kekna, na gam zaina Topa, dawimangpa gam pisathakna, nangma gam kikekna suaksak hong piakhia na ta mimal in Topa, piakkhiatna nangman limoi limpha nong lahsa hi Pa Pasian. Khat het loin Topa khat neihsun tawh piakkhiatna lim hong lak ka Topa hi teh. Ka Pasian aw, mimal in hong lawng inla, hih mission nasepna lungsim pumpi kha le neihsa tawh sem zo ngiat dingin ka pawlpi uh mimal kim Topa thupha hong pia ta in ci-in nong piaksa sumpite nangma nasep nadingin nangma khutbuak sungah ka Topa Jesu min suangin hong ap ung. Vanglian Pa Pasian aw, a siangtho a limci hong sang ka vanglian Pa Pasian aw. Amen. Zingkal pha. Lungdam hang, tuni-in ah Pasian thupha hong pia in, kal khat sung tawntung i sepih bawlna ah, i hoih ciatna ah hong bil hong vang in ah, liam thei pai theihna, sih thei man theihna lakah hong khia, ei teng tua bang i kikhop theih manna Pasian thupha hi ci, Pasian min thang masa. Tuni-in ah ei pawlpi bek hi loin mun tuamtuam pan zong hong kikhawm in, Pasian le minam a it a hong kikhawmte na vekpi tungah lungdamna pawlpi tangin ah hong gen nuam ing. Guai, a masa penpen ah hih pawlpi a hong kikhawm, khatvei hong kikhawm hi, tu tungah a masa ngiatngiat ci i om hia? I om leh hehpihna tawh kingsi nuam. Om lo ci uh. Lungdam hang, tua kikhawm khawm. Tua takah tuamte America pan a hong ci a mah tawh kikhawm hi. Lungdam hang. Kawlpi pai le ama khut tawh kipelh thei lo ding hi. Vaihawmna, biakna vai ah, pawlpi i biakinn sung pi ding nawn lai ah, na sia na panpih, Palang Tun Dang Innkuan, na pa Tuang mah tawh America pan a ci kang tung tua. Zan ta kang tung. Ei khawng in gim hang in, na mei. Khut na tawh buan. Ei khawng in gim hang in, sino, sop ve hang. A yang biakinn zong a, i minamte zong a tua kipakna lungdam in, mun tuamtuam pan kikhawmte tua zong lungdamna lianpi nei hang ci, gen nuam ing. A nihna, calendar na en le uh cin, May tung ni 5 ni pen 31 ni hi a, a za ni kician pen. Zum kha ni kha mel ni hi. I pawlpi calendar en le uh zong, inn kim ah kihawm a, pawlpi thusinna ci-in ah na kician pen. Tua ahih manin ah, May ni 5 ni-in ah, pawlpi thusinna om ding hi ci, gen nuam ing. Pawl sung mi ahi zong, mun tuamtuam pan kikhawm, hun ngah te nei uh zong, May ni 5 ni, 31 ni-in ah, TBCY pawlpi ah, pawlpi thusinna om ding hi ci. Bang sin ding hiam cih leh, April kha 13 pan a 19 kem nei hang a, gupkhiatna thu, Pasian hong itna thu gen in ah nuamsa in, a neu a lian lawpin, diakin, awngin, Pasian phatin, Pasian ading ki-ap in. Tua ciang pen khawl leh kik mei bei kik kha ding hi hang. Koi ah pai ding hiam cih leh Pasian thu ah, Lai Siangtho ah, Lai Siangtho i lum ding kisam hi. Tua ahih manin ah May sangkah ni 5 ni pen Lai Siangtho sinna hi ding a, Lai Siangtho pen mah sin ding a, bang pan pan ding hiam cih leh Lai Siangtho lui pan pan ding hiam? I Lai Siangtho lui bu 39 om a, tua teng hong kigenna lo, tua pen tua tak hi, aw tua pen tua a hi, a tua cih nopna hi ci-a i theih nadingin ah Mangte Old Testament Survey, Lai Siangtho lui etna cih hi ding a, hong hilh ding pen kua dang hi lo in ah, Lai Siangtho lui lam vingveng a, a sawt nai lo a Singapore Trinity Theological College pan a Doctor bang a, Doctor i sang siam pa, Doctor, Reverend Doctor Nang Sawm Piang hi. Lai Siangtho lui kigenna leh i theih lianlian nading a, ni khat a, aman kum 3 kum 4 a va sim, ni khat a zo ding a hi hi. Hilh ngak peuhmah ci ken zong, kong ka mawk gen lo in, dong ngiat ngak peuhmah ka hilh nop pawl hi ci lai ve. I lawmpa kiging peuhmah hi. Tu laitak maw, i pawlpi hamphatna gen hi. Naingan daw Tamada U Thein Sein in ah, Khristiante Lai Siangtho thu, tapi lo thu thei nuam leh a dot ding. A hong pai masak nading penpen TBC uh ahi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho lui thei nuam leh a hilh ding Lai Siangtho lui a dot hang a, Doctor Nang Sawm Piang. Lai Siangtho thak thei nuam leh, tun Lai Siangtho i mante ni khat la leuleu ding Lai Siangtho thak bu 47. I en lian leh i theih pahpah ding a, Lai Siangtho thak lam a Mahavisa Master la Reverend Doctor Suan Thang Lian, Sia Lian hi. Theology lam a Pasian thu luat dan koi bang hiam aw cih thei nuam leh, theology lam a Doctor la Reverend Doctor Pau Lian Mang. TBCY kan a pai nei om lo hi. Ni khat ni teh Pasian in hong hei mawk lo ding, Lai Siangtho thei nuam ding hong pai ding. Tua ciang a, a tun nading a mun ding i zon kul ding hi ci zong gen nuam lai. Tua ahih manin ah hih hamphatna i lak theih nading, Lai Siangtho lui et khat a i theih nadingin ah hanciam in kah tek ni. Mun dangte ah teekna neite lut man e, an nem tui dawn man e ci la uh a, TBCY in pia khat zong la lo in ah, sun an pawlpite in vaihawm lai ding a, tua ahih manin ah nai 9 in kipan lian ding a, bang hang hiam cih leh a gamla mun tuamtuam na kikaikhawm ding manin ah, nai 9 lian in ah Lai Siangtho lui sinna TBCY ah sang ka kah kah man ta se kei lehang i theih khop ding siate in hi man pai kim ciat un ci-in ah vaikhak nuam ing. A nihna, TBCY pawlpi in i neih den ahih mah bangin ah, kha nunung, kha khat a nipi nunung pen pawlpi sung lutna i neih, pawlpi sung sanna i neih hi a. Tuni in ah i pawl sung san ding sanggamte thum om in ah, amau pen hia Pukung ah Bethany Theological College ah sang kah uh hi a, Pasian thusim BTh final year i pawlpi tawh kizom in inntek tak dingin ah hong ki-ap ding hi. A khatna Tang Khual Ngaih Kham, a nihna Tang Cin Khan Kap, a thumna Lia Luan Lum Kim. Thum. Hehpihna tawh a mailam pai in. pawlpi president le associate pastor zong hong pai pah na hun ah hong thum ing. Pawlpi president, associate pastor, lungdam hang. Amau Tedim Theological College, Tedim pan a a man uh hi a, tua tak ah kum 4 a sin khit ciangin ah, sin bei in ah, Bukong a om president pa in nang tua tung kha ding. Tua kei le lawm le a kiam ding sa ka ding. Ahi, lam nga, lam nga, pipi lam nga. Lungdam e. BTh hong kau hi a, hong kikhawm khawm zel. A yang 1000 in upadi khat na neih pen, Nipi ni in ah mun dang kikhawm thei lo ding ci upadi khat om a. Tu-in ah zong pawlpite aw, hong ngetsak un, lai hong atsak un ci a, lai at ding a nga. A phal le phal lo Pasian thu le siapipa thu ding a, i pawlpi mah zuan tangtang uh hi, kikhawm uh hi ci a. Gen nuam. No, sia siamahte zong Pasian thusinna om sung in ah, i pawlpi ah na om sung, teng tang loin, leng la tang loin, tia khangno la sinna, pawlpi nasepna neih theih bangbang hong kihel un ci, hong kihel un ci. A tawpna, na sang pan uh ci a liang uh ci. Sang a bang tampi a te, i au khit ciang tunna lo kithei thei nawn lo mawk hi. Zangkong a lai maw cih la kithei lo, Malaysia tung maw cih la kithei lo, Khamtung tung maw cih la kithei lo. Na man hiaina ko cidam in man ung ei pawlpite aw, hong nusia ding hi uh ci-in ah hong kihel bek un ci. Nong kihel ding uh hia leh? Kihel ding maw? A tua bek a kei leh bawk sangsang hang a, sangsang ka leh kikhawm na tam tuan mahmah lo. Dong kikhawm tangtang ding, a kuan dong gen ding, Pasian kawng ngah ding, mah tawh. La bang dong sangsang hi bek uh. Pasian tungah a pawlpi cang. Tungnung Pasian, kote biak Topa, tuni in na siangtho ni in ah, hih lai mah hi in ah, mission a sem in pawlpi hi a, ahi zong behlap nuam in, a banah a sang zong pai nuam in ah, pawlpi in ah mission nasep nadingin singkuang khat bawlin, tua singkuang gei-ah i lungsim phawng dingin pen a laisuan in ah, tun tua laisuan atna hisak ding hi a. Hih laisuan pen Paci U Hla Saw in ah hong bawlsak hi a, a sum bei 40,000 bangmah hi in ah, amau in kua hong sik hi ci gen nuam lai hang. Hih laisuan sungah a hial a man en leu cin, leitungah, leitung i mi a mawhna lamkim, phekamna, zatui kisutna, sumzonna, nu le pa gualnopna, namkim teng hi a, leitung sungah om a. Tua leitungah Pasian in ah ama thu gen nuam a, Topa Jesu in ah pai un, kuan un ci-in ah hong sawlna leitung hi a. Rom a lian 10 ah, a zak lo uh bangci uh thei ding hiam? A zak nading un a gen om kei leh bangci uh thei ding hiam? A sawl om kei leh kuan gen thei ding hiam ci-in ah Rom a lian 10 sungah a deuhdeuh in ah na gen to a. Hih a leitungah mawhna lamkim na gal et le lo kei kha cin, a nuai ah kisuang ding a, sum la lo in ah kei thei a. Na en in ah, hih leitungah Pasian nasem dingin bang kisam hiam cih leh sum kisam hi ci. A sum soi kei lo, thupi sa hen. Dollar in i bia suan ciat i soi ta. Tulaitak dollar nung bang hiam cih na thei uh hia? Pasian a ding pia thei ding ni. Nina thungin nai zak mah bangin ah, tulaitak mission nasemte in ah kamci kamui khat nei uh a, tua bel a, hlot bel a, pai ding maw, sawl ding. I sawl nading ah sum kisam ahih manin ah tua teng hi a, sumdotna gei ah kikoih ding a, na pai tohna uh ah pek khat na nei ding, pek khat, pek nih na nei ding, pek nih. E maw, hong gen in. Hih Buddha batate tantung lianpipi kham, tantung pipi a lam zawhna uh a ot ciang uh a, a sum piakte uh ngai leng, aw, tu ka daw, na tung pa gua ciau pipi lo, tung ciat the ba le. Ti ka nga pa gua ciau pipi lo, nga ciat the ba le ci. Pek thum pek a pia uh hi. A tam a tawm ci kham, nang kizawh lah, na pai suk, na pai tuk ciangin ah pia ding in, Pasian thupha pia ding hi. Mission a dingin ah mission box singkuang kikoih ta. Nipi simai in donte sawm a khat i piakte bek hi lo in ah mission lunglut pawlpite in ah i piak theih nangin a hun hong ta hi, ci-in ah hih lim Pasian tungah ap hi. Hih lim i ap ciangin ah a lim bek ap lo in, a bitna bek ap lo in ah, i nuntakna mahmah Pasian, kei mission a ding nang zang in, ka sum ka pai tang in, ka nuntakna tang in, ka hih theih man kei zong kam khat kam nih, a hia a hong san neu a tektek hi ta kei leh, ka paina peuh ah mission na lungdamna thu gen nuam ing ci-in ah ki-apna nei ni, i vekpi ni, Pasian tungah ki-ap ni. Note leitung khempeuh vak kawikawi unla, lungdamna thu na hilh in, thu um mite Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui na phum un ci-a hong sawl. Mi khempeuh ka nungzui na suaksak un ci-a hong sawl. Kote biak Topa, Tedim Tuiphum pawlpi Zangkong in ah nong thu vaikhak le nong sawlnate mang nuamin, kha dong pilung cih ka kisuan ding uh bangmah a om het lo hangin, ka suantak ding uh, ka kisialpih ding uh bangmah a om lo hangin, nangmah muangin mission sem hi ung. I donna dingin ah, Lai Siangtho hong sim ding. Amaute in haksatna tuamtuam thuak-in, nakpi takin sepna thuakin, amaute zawng mahmah hi ta se le uh, lungdam mahmah uh ahih manin, piakna lamsangah cim thei mahmah uh hi. Amaute in amau ngahna tawh kithuak vekin a pia hi. A piak zawh zah ding un a kilawm hangin a tamzaw a piakna uh ka thei taktak uh hi. Hong suak ve, sih lui ah sau hong suak e. Hong suak sa, hong suak ve, sih lui ah sau hong suak e. Sa hong suak sa, hong suak ve, sih lui ah sau hong suak e. Sa hong suak sa, hong suak ve, sih lui ah sau hong suak e. lungkim ung. Aw Topa Siangtho, nang in hong siangsak ta in. Tua bek tham lo Topa, nang a zing huan le tak huan nangmah tawh tuamkhup lan kong dong uh Topa, kong piak dan an kham thei zong nangmah khut suang ka kong ap uh hi. A siang huan a tui hong sang in la, a kipia kei kuan bang ka kim le khut phak tuah tuni a nek a kei tua tua Topa cidam na lungdam nangmah nang hong suaksak ta in. Zonna vaina a neite tua nangmah thupha hong piak in la, zonna vaina tuk ta le nangmah thupha a cing zaw a zai zaw a sang semsem Topa zonna vaina hong suaksak ta in. Tuni nang a ding Topa ka hun ka vai teng ta le nang a ding ka cih kong ma ka pan na teng teng nang in Topa hong ciapteh sak in la, maw Topa ka ngil lo cih pi pol pa nang na thupha tawh Topa pol ni ka ngil lo. Maw Topa nangmah in thu ni ne ka ciap na le hi hong te kia tuni na tanu na tapa kia tuni ma a thakin na thupha kong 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 la thupha kong kia tuni thupha te ni na ka siat lo sungah kong a kong ciang kong te maw na kan kan Topa Jesu Christ min suangin sungpite le ka nuntakna nungah kong sangin kong te kong siang aw. Amen. Peuh hong pai in ah, innteek hong seppih un. Mi kiang ah i pai ciang innteek pawlpite setsam ding zong sia, limtak a zong hong muak, hong vak, tua danin ei pawlpite zong ei innteek ding, i lengla dingte pen mi a tam theithei le maitai le siamtak na vak takin ah, hong innteekpih un cin numei lamte in hong sam. Tua pen mai nipi ciang zong khat vei kigen lai ding. August ni 7 nipi zong ni nga ni hi. Gen pen ni tua teng. Tuni hun tangpa Lai Siangtho ding a teelna hong sim ding. UBS te Lai Siangtho 2002 kum a puakhana a cihna sung pan hong sim ding. Salan 23 hi, Late 23. Topa pen tuucing bangin hong cing hi a, kisapna teng cing ta hi. Lonona ah hong lumsak a, tuilam kiangah hong paipih hi. Thahatna thak kei hong luan hi. A hong ciamsa mah bangin ah lampi manah kei hong kha hi. Topa aw, kei hong ompih na hih manin khuamial thukpi ka nawh hangin ka lau kei hi. Na mongtum le na ciangkhut in kei hong hu hi. Keima galte muhna munah an nong lui hi. Thupi takin nong pahtawi a, keima hai zong gim lek ta hi. Na hoihna le nong itna in ka khantawnin ka hong zuih ding teltakin ah ka thei ta a, a tawntungin na inn sungah om ding hi. Tuni hun zang ding pen bulletin a kiat mah bangin Sia Pau Pi hi. Hi takai kham lo sia. Amah pen a thungetna zong hi in cin, thungetpihte ah zong hi in cin, lungdamna ah September ni 2 lakin America Pittsburgh Theological Seminary ah MTh kum khat scholarship tawh va kah ding hi. Pawlpite zong lungdampih hang, inn a ta dingin zong angtanna le lungdamna hi. Kivakna a hau khat hi. Dena khangnote lasak a phei pai gawp, a phei tal gawp le zong a kikhial hi lo ei ve. Ama arrangement a bawl. Tua hi na, pawlpi bel a sung guan ngel ding. Tua sungah tite seh uh khat sung na hampha ding. Hong tun kik ciangin zong, ei a dingin ah tampi tak phattuamna puak ding. Lametna le thungetna hi. Zang. Tua ciang lasate, khangnote ci leh amau teng mah, church choir ci leh amau teng mah, la le la tuamtuam sa zong siam. Church choir ci ciang khangno lo in zong kisa thei maw. Tua sang a neu zaw deuhte ahi zong, a khang ham zaw deuhte ahi zong maw. Church choir ah hong kihel le uh cin, la tuamtuam zong sin ding, thei ding, siam ding, mipite in zong tha ngah ding hi ci tua behlap nuam hi. Pu Zang Ding, Sia Pau Pi in ah, Pi Ling Pi la, la mong hial in, Pasian aw. Shalom. Shalom. Pasian in nuntakna ding hun hoih hun pha biaksak tampi tak lakah 2015 i cihcih i pi le pute bangin tul nih i ciang om nawn lo ding a gen uh ci leh mate, leitung a vei zawh ding a ngaihsutsut uh, a ngaih a gel khit uh kum 15. Tua khit nung a tu, tua sungah kha guk kha nung Pasian in a, a hun sim, nisim in ah ama hoihna tawh hong tuam in, a itna thute tung kik zel ding, a lungngai kik zel ding hun pha hong pia manin ah, masa pen in amah hun pha hong pia Pasian le mai hong gelsak siate upate tungah lungdamna ko masa hang. Tuni i thulu ding pen, ka lu sathau nung nilh a, ka hai a thum let hi. I version lui ko neu lai pek a ka ngah uh ci ni. Tua tungtawn in ah ngai ding hang a, masa pen in ah bangci leng uh ka hiam cih leh, khat vei Sunday school vai leng zong, a Sunday school vai khawng peuh kiciamteh thei zaw mawk thei te mate, action tawh ci ni in ah. Topa pen tu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Ci ngaingai phot ding hi. Ready dia? Khut i khe teh. Kizangsak zaw deuh maw. Topa pen tu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Ci khawm ni maw, khat, nih, thum. Topa pen tu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Khat vei nai. Topa pen tu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Khat vei nai, lungsim i kha gen ding hi hang, khat, nih, thum. Topa pen tu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Tua pan tuni a i gen dong thulu ah zuan ding hang a, tua tu banga hong cingpa in ka lu sathau nung nilh a, ka hai a dim let hi ci pulak lai ding hi a. Amen. Ka lu sathau nung nilh a, ka hai a dim let hi. Khat, nih, thum. Ka lu sathau nung nilh a, ka hai a dim let hi. Khat vei nai. Ka lu sathau nung nilh a, ka hai a dim let hi. Khat vei nai. Ka lu sathau nung nilh a, ka hai a dim let hi. I nuntakna, i hai, i lungdamna hai, i nuntakna hai a dim let den ding in ah Topa in thupha piasak ta hen. Amen. I pawlpi nuntak ziate kei khopkhop in ka lungngaih ciang ci ni. 2011 in Yangon kong tung a, ka kihel khak a sunsun teng le 2013 a kipanin Pasian nasepna ah Tedim Tuiphum pawlpi Yangon ah full time in ka kihel khak a teng ka lungngaih kik ciang, Pasian in hong itna lian lawmlawm a, Sathau hong nilh ziate ka lungngaih kik ciang lamdang sa hi. I hai a dim let mahmah lam zong phawk ka hih manin hih thulu kong telkhiat hi. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho i version lui patna pan Late 23:1 panin ah 6 dong kong sim ding a, tuni i hun pen hanthot hun cih lam hi lo ding a, i zak thu khempeuh pen meditation mate, lungngaihna ah pai ding hi hang. Bang hang cih leh tu hun ah thugen siam tam mahmah hi. I zak tam mahmah a hiang i lungngaih tawm hi. I nuntakna tawh i bulh tawm ahih manin kisui zo ngei lo hi. Mihing pen a ca a yong a cin mate, zakna lamah zong a yahna kikham thei ta, a zak nopna na kidal ta hi. Tun tua lam hi lo ding hang a, Pasian thu lungngai ding hang a, Pasian in honpa tu cih manin kei hong pi hi cih lungngai kawmin ah thai lak ding hong sawm nuam hi. Topa pen tu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Lonona ah keimah lumsak a, tui kiangah kei hong paipih hi. Ka nuntakna tha hong dimsak a, ama minthan nadingin thuman lampi ah kei hong kha hi. Khuamial thukpi nangawn ka nawk hangin ka lau het kei hi. Bang hang hiam cih leh na mawhtung le na ciangkhut in kei tawh hong khawm a, na mawhtung le na ciangkhut in kei hong lungmuansak hi. Ka galte omna mai-ah kei a ding an nong lui hi. Ka lu sathau nong nilh a, ka ngai a ding let hi. Hoihna le hehpihna in ka khang tawntungin kei hong zui taktak ding a, Topa inn sungah ka om tawntung ding hi. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Mihing i nuntakna lungngai kik ni. Bangmah i gen khawh ding khat zong om lo hi. Zingsang zan i lup ciang, zing ciang zingsang in ah bang sem ding hi, sun ciang bang sem ding hi, nitak bang sem ding cih program i gelgel hangin ah ei gen bek hi a, ei neih thu hi lo hi. Topa kawm i ci leng, မသေချာမရေရာမှု, a kician om lo, genkhawh theih a om lo leitungah a nungta hi. I nuntakna hong sut nuam, hong susia nuam, thu le la tuamtuam, gal tuamtuam kidimna leitungah a nungta hi. Dotna tuamtuam nei hanga nuntakna ah kuan hong huh ding hiam? Kuan hong dinpih ding hiam cih lungkham om tam hi. Koi ah hong paipih ding a, bang hong seppih ding hiam? I lungngaih om tam. 2012 Pasian hun ciang tunpi le 2015 Pasian koi bangin hong kai, hong paipih diam, koi lamah hong paipih diam? I lungngaih om tam. Khat veivei nuntakna lungngai le hang, bang hang hih bang thute tuak sese ka hiam? Bang sepkhialh nei ka hiam? Bang nekkhialh nei ka hiam? Ci. Why? Ci a kidot hun zong tampi tak om. Tua bang hunte bangci bangin ah gualzo ding ka hiam? How to overcome? I kingaihsut lo, i lungngaih hun tampi tak om a. Pasian in a tate hopihna. Late gawng 21 in genna in ah, tuucing huihpa neihna hangin ah haksatna, lauhna, gentheihna thuak lo ding hi teh, ci kamciam hi lo a, haksatna thuak ding hi teh, dangtak thuak ding hi teh, gal nei ding hi teh, na galte mai-ah pai ding hi teh, giautau ding hi teh, langbai ding hi teh. Ahi hangin hong ompih ding ci a kamciam hi. Hong ompih ding hi ci a kamciam hi. A late, na phuahpa, na phuahnate i lungngaih ciangin, dawng khatna pan ah, tang khatna pan ah tang thum dong lungngai le hang. Pasian pen i khamuanna, source of security. I kisap bangbang hong sik zel, hong sik zel Pasian in na na gen a. Tang lina pan tang ngana ah i lauh hun ciang, i lunglau hun ciangin ah, i galte tawh i kibung tuah ciangin ah, tua Pasian hangsanna hong muan ci-in a gen. A tang gukna lam i lungngaih ciang, tang khatna hong ompih tuucing hoih pa pen tang li le tang ngana ah amah kei tawh hong om khawm a, pulak mah. Tang gukna tung ciang hong ompih den pa tawh a tawntung mang khawm den ding hi. Picinna ah kalsuanna ding hi. Hih thu teng i sim ciang lungngai le hang, i Lai Siangtho i sim ciangin ah i nuntakna hong muibun mahmah ding a, i thangahna zong lamsang semsem ding hi. I la, Honpa tuucing bangin ci, a sen phan kawm man a sen, a sen ding a, i thupek upna, i thupekna, ngaihna zong sawm in hong zong nuam ing. Tuucing bang Tang khatna ah, Topa pen tuu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi, ci ciangin a vakvai mite mun khat khit mun khat kituah kawikawi a khual a si mihing i nuntakna tuucing bangin a genteh nopna, a kigen thei khol lo thu le la kuamah nuntak a hong piang theihna thu ah ka nuntakna a bulpi pen tuucing hoih pa hi. Tua tuucing hoih nei ka hih manin kisapna dang nei lo hi, ci amau ki-apna. Bangmah kisam kei ding hi, ci pulak ciangin amah le amah tuucing hoih pa khut sungah a ki-apna hi. Amah le amah a kikepna panin ah tuucing hoih pa kepna sungah a kingatna hi. Aman hong kem leh, aman hong paipih leh, kei a ding bangmah kisam lo ding hi. Bang hang cih leh aman kei le kei ka kisam hong it zaw hi, hong khual zaw hi, ka kisam thei zaw hi, ci pulak mah hi. Mihing nuntakna ah biakna pawlkhat in gen hi. Lunggulhna deihnate, attachment te, tua teng pen paihkhia ding hi, tanha seih om hi. Tanyosin cih khempeuh phial ding hi, ci pulak. Tua ciang bek man nopna, lungnopna kingah thei ding hi, ci gen. Ahi hang hi a, phuang pa hi. Tuate ka lunggulh kei ding hi, ci lo. Ama telin bang hiam ci. Egypt gam panin Saltan a bang paikhiatna kum 40 sung tawntung tui duh hun in tui a pia Pasian amah a lungsim ah thei. An a duh hun in an a vang ding Pasian amah thei. Pai nading a theih nawn loh ciangin lampi a lak den, meipi bangin zan meikuang bang lam a lak den Pasian kepna theih man, aman hong kem ding, lam hong lak ding, lungmuanna, khamuanna. A tang nihna ah, lungnona ah kei hong lumsak a, kei kiangah kei hong panpih hi ci. A khuahun uh i lungngaih ciangin kum khat ah khuahun nih bek nei uh a, guahzuk hun le nisat hun. Guahzuk ciang guah tam in, a keu ciang a keu mahmah hi. Nuntak hamsa mahmah hi. Kial tung den ahih manin Lai Siangtho lui sungah i muh bangin Abraham te, Jacob te a suan a suan in khat khit khat a omna mun panin lau kawikawi den uh a, mi tawh nek ding kituh den, an tamna mun, lono a hingna mun kituh den, dawn ding tui kituh den. Egypt gam lam va neh zel uh hi. Egypt gam pan lau kik zel uh. Naomi te nuta tua bangmah. Kial a tun denna hun sungah ka Topa in lonona le lonona hong paipih ding hi ci amau khamuanna. Abraham le Lot amau putu. Piancil a lian 13 buk i lungngaih ciangin ah, lonona a nasemte hong kituh uh, a tute a ding nek thih hong kituh uh, hong tung ta hi. Kitelkhialh nading hun a om ciangin hih bang i khen thei nawn lo ding hi. I kikhen kul ding hi, Abraham in ci. Nang nisuahna lam na pai leh kei nitumna lam pai ding hi. Zia lam na pai leh kei lam khat lam pai ding hi. Kei vei lam a pai ding hi. Antamna, gamnuamna kituhna mun hi. Ahi hang amau putute piancil i et ciangin lonona i pai hangin an a kikham hi lo a, tuucing hoihpa tawh i pai man pekin an a kikham nei zo hi. Abraham Lot i tel lohna mun, gamsia a ngaihsutna mun, gamkeu lamah a pai hangin, nang thupha kong pia ding a, mi lianin kong bawl, minam lianin kong bawl ding hi ci Pasian in amah hong pia ahih manin, keu gawp a pai hangin ama in tua paipai mun thupha sang lo lo suaksak. I omna mun thupi mahmah a, ahi hang i omna mun sangin kua tawh om i hiam, kua tawh pai i hiam, kua tawh nungta i hiam cih thupi zaw hi. A banah lonona in i lungsim hong daisak hi. Pasian i bawlsate lungngai le hang, vantungte en le hang, a khala pen a soft, a nem theithei hi a, i lungsim hong daisak hi. Singkungte en leng i lungsim hong daisak hi. Tuite en le hang, meite en le hang, i lungsim hong daisak hi. Pasian in mi nuntak theih nadingin, i lungnop theih theih, i lungsim dai theih theih nadingin kim le paam hong bawlsak hi. Lonona le tuidamna ah hong paipih Pasian in i lungsim, i nuntakna a dai theithei, tawlam theithei ah hong paipih ahihna aw ding in tua kipia nuam hi hang a. A banah tui kiangah kei hong paipih hi ci puna. Tui cih pen nuntakna hi. I pian ma pekin mihing i suah nangin tui pan a kipan hi. I nute gil sung i om ciang zong tui mah tawh a ki-om hi. Mihing i suah khit, i pian khit ciang i pumpi a tamzaw pen tui hi. An ne lo mi tampi i om theih hang tui om lo in kinungta zo lo hi. Scientist ten leitung mun dang a zon uh ciang a zon masak penpen pen mihingte nuntak theih nading a kisam tui a om hiam ci-in a zon masak pen a hi. Tui kiangah kei nong paipih hi ci a pulak ciangin nuntakna ah kei nong paipih hi. Nuntakna ah kei nong paipih hi ci a pulak. Tuidam kiangah, translation thakah i et ciang tuidam kiangah ci a na zang hi. Mang in ah still water. A kinawh tui hual lak kiang ahi lo. Tui thang. Ci sese. Kha guk sung, guahzuk kha guk sung khuakhal hun ah guahzuk sung in zong tui dang muh le hamsa mahmah ding. Tui tam khia mahmah ding ahih manin khuakhal hun ciang zong tui muh ding hamsa mahmah ding. Hang tui cik pan tui dang muh ding. Israel mite amau pianzia teng i lungngaih ciang tui a lau mahmah minam uh hi. Tui a muh nak sihna a genteh. Piancilna a lian 1 sungah, a neu 2na sungah i et ciang Pasian in van le lei a piansak ma, a piansak ciang, a piansakna teng i lungngaih ciang leitung pen a awng thawpi hi in ah, khuamial pen a tuipi kilok hi. Tuipi kilok sisi a, tua sungah Pasian kalsuan ka takin na sin. Tua bangin Israel mite lauh mahmah tuihualpi a kilokna tungah Pasian kai suak ka takin na sin hi ci. Topa in sun zong Mate lian 8:23 lamah en nei a, nungzuite tawh kikhawmna huihpite na daisak. Na lauh mahmah uh, sihna in na ngaihsut uh, hih tuihualte a daisak thei Topa hi. Na maingap het lo uh hih tui teng lakah, tui lakah lungdai takin, na maingal lohna munah, na maingal lohna mun uhah kim le pamah maingal takin hong paipih ding hi ci kamciam hi. Amen. Pasian in nuntakna i maingap het loh tampi tak om hi. Lungngai leng tampi tak om hi. Tun zong i nawk lai ding i gelgel loh tampi tak, i maingap loh tampi tak om hi. Ahi hang a man tuate, a mai tuate lakah maingal in lungdai takin om zo dingin a pai thei dingin a man tha hong pia hi. A tang thumna ah, ka nuntakna tha hong limsak a, ama minthan nadingin thu mahmah piak ding kha hi. Ama lai-ah, He restored my soul. Ka kha tha hong limsak a, Kawl lai-ah, ငါ့ဝိညာဉ်ကို အားဖြည့်၍ နာမတော်ကို အလိုငှာ တရားလမ်းထဲ၌ သွင်းဆောင်တော်မူ၏။ ငါ့ဝိညာဉ်ကို အားဖြည့်၍ Mihing i manlah mahmah kong nek ding i buai a, nasep ding a, silh ding tawh omna tawh i buaibuai omna i mangngilh zel pen i kha tha a i kimangngilh zel hi. Nek ding i zonzon laitak i kha na thanem ding hi. Omna ding i zonzon laitakin i kha na keu ding hi. Pasian in ka kha tha hong limsak hi, ci-in pulak. Ka kha tha hong limsak hi ci ciang, mihing le a nungta dangte kilamdanna pen kha neih le neih loh ci a kilamdang hi. Mihing in kha nei ahih manin tua kha in a bawl Pasian kha mah zon kik thei a, hopih thei a, tua kha Pasian tawh tha kik thei zel a. I kha tha om nawn lo ciang, i kha tha dim nawn lo ciang, a keu ciang a bawl Pasian tawh kizopna nei thei nawn lo. A bawl Pasian tawh kizopna i neih nawn lo ciang i nuntakna ah luna phitchian humanity pen mang hi. Hun khat lai ki-itna nei mah ven maw, kikhualna nei mah ven maw, tukhual mah ven maw, vaihawm siam mah ven maw. Ahi hang i kha tha a thanem ciang i mihing hihna a hoih mahmah Pasian a bawlsak pen hong thanem hi. Tate la phuakpa in ka kha tha hong limsak hi cih ciangin ka mihing hihna man lian khatvei nong pia kik hi. Itna nong neisak kik hi, thukhualna nong neisak kik hi. Mi lainatna lungsim nong pia kik hi ci a pulakna hi. I Khristian nuntakna hih pen khatna pan a thumna pen nek le dawn, silh le ten, omna tawh kisai in Late la phuakpa a gentehna a pulakna hi. Pawlkhat hih ciang level tung le a lungkim mahmah ki-om hi. Ahi hang Late la phuakpa in tua level ciang tawh lungkim ding gen lo a, a banah pician nading lam step dang khat na gen to lem lo. I la ka khat vei nong ngan ding a, nong zawn nuam ing. Mizawng mimawh ahih hangin ah, Pasian phatna a sakna nei nuam ing. A kalthakna a genna ah, Late la phuakpa in, kei pen mi hoih ka hih manin, Pasian thu zui ka hih manin, gamtat hoih ka hih manin, thunget hat ka hih manin, piakkhiatna citak mahmah ka hih manin, thusia lasia ka nuntakna hong tung lo ding hi. Pulak lo hi. Ama pulak pen bang hiam cih leh, khuamial thukpi nangawn ka nawk hangin ka lau het kei hi. Bang hang hiam cih leh na muhtak leh a ciang khuaden kei hong lungmuansak hi. Tua lungmuanna bang hang hiam cih leh kei tawh hong om khawm a ci. Mihing i hih manin kilau hi. Khuamial kilawm lo hi. Ama, though I walk through the valley of the shadow of death, sihna guangthuk sung nangawn ka nawk hangin, ci. သေမင်းရဲ့အရိပ်လွှမ်းမိုးသော ချိုင့်ဝှမ်းကို လျှောက်သွားရသော်လည်း ဘေးအန္တရာယ်ကို မကြောက်ပါ။ I lau ding pen ahi mah. Bang hang hiam cih leh Pasian hong bawl ciangin physical i pumpi hong bawl a, lungsim, khansa theihna, lau theihna, lungdam theihna, lungkiat theihna hong kuan hi. I lau ding pen ahi mah. A reality, a mandia hi. Ahi hang tua lauhna zawh theih nading thu om hi. Tua lauhna i kihtak i gualzawh nading phingsi. Tua pen bang hiam cih leh upna hi. Tua i upna in bang hiam cih leh kei tawh na hong om khawm a. Christmas hun ah i zak hun mahmah kammal pen bang hiam cih leh Emmanuel cih kammal hi a. Eite tawh a hong om khawm Pasian a ci. Ahi hang Late la phuakpa in a gen pen, tua Emmanuel pen Mate sung a tun ciang Lai Siangtho thak hun ciang bekin ah a om pan kei lo a, Late 13 pen pan a om khin Emmanuel a om. Tua Emmanuel Pasian i lauhte hong nawk ding. Tuate i nawk zawh nading hangsanna, thahatna hong guang hi. Khatvei psychology ten, psychiatrist ten test khat bawl uh hi ci. Bang test bawl uh hiam cih leh, sang naupangte sam in ah, khan ah, khan khat ah koih. Zalo khat sungah jacket a vot mahmah koih uh a, mi khat kiangah, sang naupang khat kiangah buksak. A zalo sungah a khe uh papsak hi. Tua a vot pen nai bangzah sung, second bangzah sung thuak zo hiam cih ciang. Tua khit ciang, tua sang naupang peuhmah khat pen a lawm le gual teng tawh, a it a ngaih teng tawh, tua khan sungah koih khawm uh hi. A khe tui sungah, hi khe tui a vot mahmah tui sungah papsak lo. A hun a ciapteh uh leh a thuak zawh a hun pen, amah kiang a om lai-ah a thuak zawh zah in tampi tak a votna thuak zo hi. A tui votna a kiam hi lo. A tui lungtuam cih a thuak lo hi. A kilamdang khat om hi. Bang hiam cih leh, i it i ngaih i lawmte ompihna in i tuahkhak thute hong laihsak, thuak zawhna tha hong guan hi. I nuntakna ah Pasian in hong kamciam, hih bang, hih bangin tuak lo ding hi teh ci-in ah hong kamciam het lo napi-in, haksatna thuak lo ding ciam, hong kamciam hi lo napi-in, ama hong kamciam pen hong ompih ding hi ci-in hong kamciam hi. Ama hong ompihna i tel manin i gentheihna, i nawk khuamial thupite thuakzawhna, nawkzawhna tha kinei hi. Khuamial thupite veng pah ci lo. Thu i nget hun ciang i lungput ahih leh, thakhat thu in i nuntakna hong huihpite kampah leh lunggulh hi a. Ahi hang khat veivei ciang Pasian in tua huihpite thu i nget leh hang kamsak tuan lo hi. Daisak tuan lo hi. Huihpi a daih loh hangin Pasian in tua huihpi nawkzawh nading tha i nuntakna hong guan kik hi. Isaiah 41 a neu 10na, i pawlpi thubulphuh, pawlpi kipat ciang pen i san i zat thubulphuh bang na ci hiam cih leh, saltang Israel mite tungah Pasian in a genna kammal hi. Lungmang kei un, patau kei un, lungkia kei un. Nang hong ompih ka hih manin lau kei in. Na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Nang hong thakhauhsak in kong huh ding a, nang hong huh in kong honkhia ding hi, ci. Pasian a ompihna takin kong a. Tua ahih manin i nuntakna ah tua Pasian hong lungmuansak, tha hong pia, khuamialte hong nawkzosak Pasian nei ahih manin mabante a zom zo zen. Nek ding ciang mah manin a lungkim nuntakna pan khuamial i nawkte nawkzawhna, hangsan takin nawkzawhna kalsuan kei ko hiam. A banah aman a gen khat pen i phawk het loh, i phawk khol loh thu khat om a. Na mawhtum le na ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi, ci. Na mawhtum le na ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi, ci. Ciangkhut i cih a lammang, a gammang, tute sakkikna, kaihkikna, thapiakna, lipnahna hi a. Tha kingah mahmah hi. Ahi hang i phawk het loh pen a mawhtum hi sese hi. Tua mawhtum pen kingai khol lo hi. Bang hang hiam cih leh tua mawhtum in thu a mang lo tute satna hi. Sikan nei lote sikan neih nading a puahphatna hi. Aman khuamial hong nawkpih hi, ka lau kei ding hi i cih ciangin a ciangkhut bek i suan ding hi lo a, a langkhat ah hong it manin hong tai zel, hong sat theih zel, hong puah zel, hong zum zel, i ut loh hangin hong sui teitei, hong sui teitei zel, a mawhtum i phawk ding thupi mahmah hi. Tua teh itna le thuhilhna cih pen Pasian kepna, Pasian i ompihna ah a kiton ding thu khat na hi hi. Tuni i thubulphuh tawh kong sawm ding hi a, ka galte omna mai-ah kei a ding an lunglui hi i cih ciang, dena i mai-ah i gengen mihing i man i kisap nek ding, dawn ding tui, lo nona, om nading mun ci a kipan i kha tha a ding, i lungsim a ding, i lau loh nading tha hong guan zel Pasian i nuntakna hong sumai nuam gal tampi tak a omna kawmkal ah Pasian in eite a ding hong sepsak thute a lungngai hi. Ka lu sathau nong nilh a, ka hai a thim let hi ci a, Late la phuakpa in a zang hi. Sathau cih ciangin a kizatna tampi tak om. Tua hun lai khuahun hoih lo ahih manin, khuahun keu ahih manin, ci le sa a mauh nadingin a kizuatna a kizang sathau. Zatui in zong kizang, a liang a baite kizuat a, sathau nuntakna kinai. Tua bek hi lo a, sathau kizatna, vai mi khat peuhpeuh vai thupi sem dingin kipsakna a kineih ciangin sathau nei kipsakna kinei. Tua sathau kipsakna, sathau nopna pen kumpite, siampite le kamsangte tung pekah kizang. Hih kammal pen Hekia ah Mashah cih kammal pan hong pai hi a, tua tungtawnin bang hong kammal hong mengkhia hiam cih, Messiah cih. Sathau kinilhpa, anointed one ci-in ah kammal hong piangkhia hi. Ka lu sathau nong nilh a ci pen khatna ah i lungngaih ding pen bang hiam cih, Pasian in ama a i hihna, ama tu i hihna hong ciaptehna, limlahna hi. Tuucingte tuu tampi tak nei uh hi. Nitak khawl a tun ciang a tuu teng khat khat amau bang a si. Laphungpa in tua a tampi lakah, tuu tampi a neih lakah kei nong teel sese hi, kei nong thei sese hi, kei nong phawk kha sese a, sathau nong nilh sese hi. I nuntakna i lungdam diak ding pen antang gam nopna hong pai ding a zong i lungdam ding hi mah hi. Sina gualpu sung hong nawkpih khan zong Pasian phat ding hi mah hi. A ban a lungdam ding pen Jesu pen honpa gumpa i neih khak sese pen i lungdam ding hi. Ama a dingin hong teel sese, ama a ahi dingin sathau hong nilh sese. Kuate lakah sathau hong nilh hiam cih leh, i lauhlau, i kihtak mah galte mai-ah hih mi hih pa sukha kei in, amah pen kei a hi ci-in ciaptehna sathau hong nilh hi. Hong aikuang bawlna hi. Ama nihsa hi, hong kipsak hi. A nihna ah sathau nilhna ci, vaipuak lianpi kipiakna hi. Hamphatna tawh a man hi lo a, puak ding opportunity tawh a man hi lo a, responsibility in hong zui hi. Tua in bang hiam cih, Pasian tangin na a sem ding, Pasian na a sem ding ci-in a hong piakna hi. Lai Siangtho lui i et ciangin tukum i thulu pen Kha Siangtho tawh kiding nuntakna ci hi. Tua tawh kizawhzawh dingin i thu zui ding hang a, David nuntakna hi ta leh, Saul nuntakna hi ta leh, Pasian in amau a teel ciangin a tungah sathau na nilh hi. Tua sathau nilh in Pasian ama a dingin a tuam bawl a kipanin amau pen mi maimai hi nawn lo hi. Yuyu hi nawn lo hi. Thuke tawh pohku hi ta hi. Amau mai-ah bangmah in khangtang zo nawn lo hi. A do lo a galsimte zong khat khit khat zo kawikawi hi. Saul nuntakna Pasian mi tampi tak, Israel mi tampi tak pan a teel hi. Ahi hang a Kha Siangtho mahmah thu khat ah, hun khat ciang a gamtatna a sep a bawl dingte hong khialh khak ciang Pasian in amah nawk khia kik hi. A sathau neuhna hong khin ahih manin a tung pan Pasian Kha Siangtho kikhen khia hi. Kikahtoh lam manawh lo, kian lam hong manawh hi. David a nungah a banah zong David sungkua thu tel lua hi. Pasian in zong amah teel hi. Israel mi tampi tak lak pan amah teel. Jesse tapa sagih sathau na neuh ding hi ci Samuel sawl a, tua lak panin zong khat khit khat teel, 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 teel la, tua tak panin a unau teng lak panin Pasian aipuang bawl ngiat amah pen sathau neuh sese. Ahi hang ama nuntakna ah zong a mai-a makai a u a senior Saul bangmah in lam a piangthak dinmun hong tung cihciat hi. A galkap ma Uriah in zi tawh hong khel kha a, ama lungsim ah thei ngiat hi. Ka senior pa Saul bangin Pasian hong nawkkik kha tam, hong pampai kha tam ci lau ahih man Pasian kiangah amah hong kihei kik hi. Hong thuk kik a, Late bung 51na hong phuak hi. Tua sung bang ci hiam cih leh, kumpi ka hih hangin hoihna, phattuamna a cing zaw tuan hi lo hi. A khialsa mah in ka nu sung pan a suak hi. No sang hoih zaw tuan lo hi. Kuamah dang sang hoih zaw tuan lo hi. A banah bang ci hiam cih leh, tua ahih manin Pasian aw, ka hoih tuan nadingin, na maipha ka muh nadingin ka sungah lungsim thak, a siangtho lungsim hong piangsak in. Bang hang ci a pah lau hi. Ama kiang pan a ngahsa sathau neuhna a kihel khak ding lamah lau hi. Mah kipta. A banah a la phuahna bang gen lai hiam cih leh, na omna panin kei hong pai khia kei in. Kei hong pai khia kei in. Hong ompih den Pasian, nong ompihna na maipha nuai-ah. Tuhun ah popular mahmah kammal nih om a, Kawlpau in ci leng, Myamaw cih leh Beitei cih leh popular mahmah hi. Na Myamaw panin kei hong pai khia kei in, nong ompihna pan kei hong pai khia kei in, a thumna hi. Na Kha Siangtho kei kiang panin la khia kei in, Pasian kiangah amah kei. I lungngaih ciangin, sathau hong kineuh ciangin Pasian a i hihna hong kipsak nai hiam? I sep ding i bawl ding tampi tak ahihna hong phawksak hi. I vaipuak lian mahmah hi. Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho Thak i kalsuan ciang, Korin nihna lian 1, neu 21 le 22 i sim ciang, Pasian in ama a i hihna ciaptehna in Kha Siangtho hong pia hi ci. Kha Siangtho sathau hong neuh hi ci. Lai Siangtho Lui sungah khialh ciangin, mawh ciangin, kalsuan khialh ciangin, a tuk uh ciangin Kha Siangtho kilakhia hi ahih hang, Lai Siangtho Thak ah tua Kha Siangtho kilakhia kik lo hi. I sungah hong teng hi. Ahi hang a kilamdanna khat om hi. Tua Kha Siangtho a kilakkhiat loh hangin Kha Siangtho i vangliatna nuntakna kilang lo hi. Efesa lian 4:30 pan 34 na et ciang, tua Kha Siangtho na dahsak kei un, ci a gen a. Kha Siangtho a dah theihna thu tampi tak a gen hi. Tua bang i dahsak ciangin i sungah i nuntakna ah tua Kha Siangtho vangliatna, sathau nilhna i a lamdanna pen a nih ding pen hong dawng lo hi. I pawlpi nuntakna tuni kigen lo, a kipiak lo pen Pasian in ama a i hong ciapteh nading khop i hoihna om lo hi. Ahi hang ama a ahi dingin sathau hong nilh sese hi. Hong kipsak sese hi. Tua bek tham lo a, na lianpi a sem dingin sathau hong nilh in, na lianpi zong kum 18 sungah tampi tak sem khin hi. Ka zi le minam a ding ci kalsuan in, pulpit kalsuanna ah mission a sep zong mun thum khua thum a sem a, Lai Siangtho lamah, sang lamah nasepna tampi tak nei hi. Biakpiakna lamah, mite panpihna lamah, Tau tampi tak i vaipuak semkhiat hi. Ahi hang i sep tampi tak om lai. Sathau neuhna a tawk semsem le i vaipuak pen lian semsem hi. Vantungah na deihna kicin mah bangin leitungah kicinsak ta in cih pen thunget ding, thungetna tawh a man ding bek hi lo a, vanah deihna cin mah bangin leitungah zong a cin nangin i sep ding vaipuak i neih lam Jesu in hong hilh ahi hi ve. A nget in ngen kei un la, a sep in hong sem ta un. Ci-in hong genna hi, hong tona hi. Luka lian 4 neu 18 pan a 19 Topa Jesu in a thugenna ah hih pen theological term ah Nazareth Manifesto kici a. Jesu in ama sep ding, Messiah i sep ding kam, sathau neuh nu neuh pa i sep ding nasep a genna hi a. A langvaite phawk ding, a tuute phawk ding, a kimangte, a kinenniamte khahkhia ding, lamsak ding cih nasep. I pawlpi in maban sawm ding hi. A banah ka lu sathau nong nilh a, ka hai a ding let hi. Ka hai a ding let hi. I nuntakna, mimal nuntakna, pawlpi nuntakna lungngai kik lehang uh tham. Laphuakpa in a nuntakna ah phun dingin ngaihsun ding hileh a phun ding tampi tak om ding hi. A keu mahmah gam ah nong paipih a, ka gilkial hun tampi tak om hi, a cih hun tampi tak om hi. A cih nop hun tampi tak om ding hi. Tui ka duh hunhun in nong pia kei hi, a cih nop hun tampi tak om ding hi. Gal le sa lakah ka nuntakna hong ne nuam, hong susia nuam tampi tak lakah nong huhna kicing zo lo hi, nong ompihna kician lo hi, a cih hun, complain a tel a gen lo hun tampi tak om kha ding hi. Ahi hang aman tua teng gen nei lo a, lungdam kohna kammal na zang hi. Ka hai a ding let hi cih ciang lungdam kohna kammal a zang hi. Hih lungdam kohna in i khuamuhna, i thungaihsutna, i genkhiatna, lungdam i koh manin i tuahkhak haksatnate a bei pah, a lem pah, a siang pah, a veng pah, bang a bang bang a bang a thei hi lo hi. Ahi hang aman a sep theih bang hiam cih i nuntakna facts teng mate, reality, i nem lohna, i haksatna gen theihna teng pen i lungdam kohna hangin ah i nuntakna lungdamna tawh hong kidim a, tuate a kikhel loh hangin ah tuate i sandan hong kikhel ahih manin ah i haite hong dim let hi cih lohna hi. Mihing in i nuntakna pen khat veivei ciang ei a kisa kha hi. Pasian hong piak letsong ahih man kimangngilh kha hi. Gift, life is a gift. I nu ding teel thei lo hi a, i pa ding teel thei lo hi a, i pianpih ding teel thei lo hi a, numei dingin pasal dingin teel khuan om lo hi. Kawlgam a suak ding, Zogam a suak ding maw, America maw, Afghanistan maw, Ethiopia maw, koi a suak ding cih teel thei lo hi. Ahi hang i teel thei lo. I nuntakna i pianzia pen lungdamna tawh sang i hiam, sang lo i hiam cih pen ei teel theih thu hi. Ka hai a dim let hi cih a pulak ciangin a nuntakna khempeuh pen lungdam kohna tawh hong kidim. Pawlkhatte i hamsatna i gen ciang i ciltui bang kai leh, i natsa, i natna i satna teng mate pulak lehang gen nop kisa mahmah hi, dong dot ngah mahmah hi man. Gen ding zong kihau, i ko ding kihau. Khatvei cartoon ah, ci le cartoon ah kisuaina ah nupi thungen kikaih ko na khat om ci. Ei a ko na hi tuak lo maw. Nupite thungen ding ci kikaih ko ngei ngai na. A pai uh bel a thu pen bel thungen ding ci na. A hiang hiang na a gen pen a kikup pen bel a natna a satna pen pi tua. Ei bel ka tua nai na tua siau tua kilak na tua ci na tua ci na ci. I nuntakna pen Pasian letsong hi a, i teel theih a om lakah i teel theih loh zong tampi tak om hi. I teel theih pen, tua i tuah khak khempeuh pen lungdamna tawh sang ding i hiam, lungkiatna tawh dawntuah ding i hiam ci. Mipilte, La Salle siamten bang a ci uh hiam cih leh, lungdam kohna cih pen mawh maisakna tawh kibang hi ci. Mawh i maisak ciangin i maisak nu, i maisak pa sangin a damna pen ei sungah om zaw hi ci. Amen. Mawh i maisak nu, i maisak pa sangin a hamphatna pen en sang zaw hi ci. Pasian tungah lungdam kohna i lui ciangin zong tua lungdam pen a Pasian sangin en sang zaw hi. I nuntakna, i kalsuan zia, i puak zia, i van gik puak zia hong zang tuam mahmah. A banah i kiphawksak lo. I hai dim let hi cih i phawk sinsin in bang phawk lai hiam cih leh, ei tungtawnin midangte hai zong i dimsak ding kisam cih pen i phawk ding kisam. Ei kia lungdam ko ko, Pasian a thupha tam lua, zan ding sum le pai nong piak, nek le dawn nong piak, inn le lo nong piak ci lungdam ko ko. Ei hai a dim let pulak ciang tawh man ding hi lo a, mi hai bangci hiam etsak in, a hawm le i huh theihna om diam, bangci in ama hai zong dim thei ding hiam ci i huh ding kisam. Ei a ciang tawh a man ding hi lo, kal thak suan ding thupi. A banah i thapiak nopna ah Kumpite nihna lian 4 a neu 1 pan 7 ah meigongnu thu i ven a, Elisha le meigongnu kimuhkhopna. Leiba than a tate kilaksak ding hi ta, saleng kiman ding hi ta. Elisha na thupiak in, na hih theih zahzah na vengte beel kawm in ci. A veng a hih theih zahzah beel tampi tak kan khawm. Kongkhak khak in, a sathau neihsun a um panin beelte a sun ciangin, a sathau a beel neih khempeuh neih zahzah, neih zahzah sathau man a thim in nei mawk hi, ngah mawk hi. I nuntakna sung i haite a go thei thei tawh tua thupha te tawh i beel tampipi khawm ding hi a, bangci ama hoihna pen ei a ding i sun zahzah sathau pen hong suak ding. Beel khat bek a na sun leh beel khat nang bek na ne ding. Beel tampi nang a hi lo na awt kawmin tua tawh thupha na dawh leh na dawh zahzah nang ne kha ding, sang kha ding. I lungdamna sathau pen kal cih om lo hi, cih a kigen lo hi a. I nuntakna Late na puakpa i gen khatvei lungngai kawm in ah, Honpa tuucing bang Pasian phatna khatvei lungngai kawm in ah. A tang thumna le tang lina, mizawng mimawh ka hih hang ci tawh Pasian phatna zong. Mawhna peuh nang siatna, mawhna peuh nang siatna, dahna, khanpawng tungin kei hong zui taktak ding ta. Topa inn sungah ka om tawntung ding hi. Hoihna le hehpihna tengah hehpihna cih kammal pen ngah dinga i kilawm het lo a i ngah an art cihna deuh. Mathai tan ve ya ko yet za ve ya. I thalawh mana i ngah hi lo i etna. Tua hehpihna hong zui ding. Nungkum worship group music lai in zong ka la phuah hi. Shimon Bar Jesu lo tawh kisai kong gen lai zong khat vei pulak ning. Kua pau mah bang nei hiam cih leh, kan sawm ah tua lei a mu lai lo uh a, a tuahsia lo a paipaina guah in sulsui nungzui hi ci. Ahi hang late na thuak pai lo muanna pen tua hi lo. Thusia lasia kamsiatna gen theihna hong zui ding hi cih pulak lo a, na hoihna le hehpihna in ngah ding ka kilawm het lo itna in, ka zonzon hangin ka muh ngei lo itna in, ka thalawh zawh thu hi het lo a ka ngah singlamteh tung pan ka muh itna in kei hong zui teitei ding. Tua in inn dong hong kha ding hi. A vak vaivai, a vak vaivai, tawlnga cih om lo. A vakvai nuntakna inn i a khiatna pen man nei mahmah hi. Khualzin lehang kiging mahmah. I zin i tun ciang tawl. Ahi hang zin i tunna mun zong i inn hi lo ahih man tawlnga cih taktak om lo hi. Ei inn taktak i tun ciang pen i lungsim tawlnga i kha muang pan hi. Late na puakpa in Late tang khatna ah Topa pen tu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Lo lona kei hong paipih a, ka mai-ah paikhawm ding tuucingpa, na miamaudaw kawlkawm le na miamaudaw pen ka mai-ah paikhawm hi. Ka vai khempeuh hong sepsak khol hi, hong gelsak khol hi, lampi hong sial khawlsak hi, ci-a pulak bek hi lo. Tang lina tung ciang hamsat hun ka kiangah nong dinpih hi. Ka kiangah tha nong pia hi. Nong ompihna in hong lungmuangsak hi, ci bek hi lo. Tang gukna tung ciangin nong ompihna ah biktakin ultimate presence na ding. Amah in amah pen dimtakin a zing a zanin nong ompihna na maipha lo nong omsak ta hi. Khamuanna nong pia ta hi ci. Emmanuel a khiatna buk tua taktak ciang ka tel ta hi ci a pulak hi. I vekin dingin tawpna la sakawm ding a na tung ciangin ah siapa kipapiakna tawh i vekin zawh ding hi hang. Lungnopna takna om lohna mun i leitungah i nuntakna hong sese nuam ka bang pi a omna munah Honpa tuucing bang en bang i sak a ci. Amah na genna, hamsatna, launa, gentheihna na tuak, na tuak kei ci lo. Hamsatna sungah, lungkhamna sungah, nek le dawn a dona sungah, nek le dawn thupha. Eite i sin nuntakna ah ei kia hong nungta thak lo a, hong ci hong kem den Pa Pasian itna le nisim in i tuahna bangbang le i itna bangbang ah lam hong pi den Kha Siangtho hong pina in hih lai-ah note khempeuh tungah a thakin hong tung hen la, tatsat loin hong paisuak ta hen. Amen. Inn zuan kik ahih manin a lungdamna uh a ta tute in a hong gam a hong kibawl khawmin tuni-a nangmah biakna hong pai khawm mite tungah hong lakin sunsiah a satang ci hong vak kik ni. Topa in thupha hong piaksak inla, ka pu Dal Za Khup in hih bangin thupha bawlnate hangin a nuntak nuamin a nuntakna na piak tu le tate in zong hih bang a pu dam lai-a thupha bawlte uh amau